Ji baba, óne niki? Hon naki hoiban de? Dóro, kessú no. Baba, kiyólla aiccó de hon na? Añí to buzí no farir. Ó fut, 500 tiañ lagitó de, 500 tiañ lagitó de. Toi baba, tiañ lagile tuñí zor gorí keén gorí córmor ká, mottú tiañ magite. Dóro, tiañ lagile loi tóile. Thík asé fut, tóile mui zam na. No, ende kessú óiye de no. Yar mazé ehón babaye 500 tiañ mager. 500 tiañ magé, babaye beci dórattú hás gorí. Babar át uddú háfer. Hás gorí añára zetukkún mazé gura accílam, hétukkún mazé añárar honó ekkán jinis bazaror mazé zodi fosóndo ói tákile, añára babare no córmai, no dhoraiyóre zaiyóre hoitam no. Kintu zetukkún mazé honó mikká zaiyóre añárattún uggúa cát fosón aiccé marketor mazé, íba kinibólla hoiyóre babare zetó añára fari, ze mane óilde toratori zaiyóre añára becór moddé zaiyóre ki goittam no, babottún magitam no. Aziya baf ba kir guró óiye buli babaye añárattún 500 tiañ magite beci dhorar. Hás gorí hoitó sailé zetukkún mazé añára eskulor mazé fonná foritam, hétukkún mazé añárattún ze zagar mazé 500 tiañ lagitó, hé zagar mazé añára 3000 tiañr baza ditam. Bafottún zaiyóre tiañ magitam, abar aijja hámaká tiañ diya foribó. Añárar bafmaye hoicca hálalote hamai hamaiyóre ítara buro. Buro ónor baade añára fuain hoicca óile añára saide añárar bafma aram gorók, góror mazé honó ham horos no goríyóre. Ar hás gorí añára ze tiañ foicágun hamair, sirif añárar bafmalla no né. Añárar bafma baade añárattú honó ki asé né honó? Kintu tarforeyó bafma zetukkún mazé buro ói zagói, hétukkún mazé fuaindóre córmai zagói. Kiyólla héen hoddé tákile zetukkún mazé zimma añárar héçe aiyónor baade añára fuainde báfi de, añára yó añárar bafmar, añárar zimmaré ondilla gorí adai goríyum, zendilla niki añárar bafe goijjíl. Añára yó ondilla añárar bafor cóukore fura goríyum, zendilla niki cóñça hále añárar bafmaye añáráre adai goijjíl. Tarfore mor bái, añárar mabafe kiyólla córma de faro né? Añára cóñço táki, ítara uggúa añáráre tiañ di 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 di, ar uggúa ki adot ki gorí félaiye, adot banai félaiye. Kiyólla tará añárattú tiañ loite córma. For example, fua uggúa zendilla tiañ lobók, zendilla foicá lobók, toi ítara córma ki ki no mage, tiañ no mage. Kintu bái, añára fuainde góror zimmaré hañdot loi de, añárar juwaniré ek saide rakí, añárar arzu tamannaré ek saide rakí, añára fuainde mehénnot gorí de dine raite sirif añárar bafmaré kúci rakíbolla buli. Aziya hé bafmattún añárattún tiañ magite yó córma foribó, dóra foribó. Añára hás gorí de kiyólla? Añárar bafmaré kúci rakíbolla no né? Añára edún tiañ foicá duk mehénnot goríre hamai de kiyólla? Añárar bafmaré kúci rakíbolla no né? Hé bafmattún aziya tiañ magite añárar muntú córma foribó niki? Tóile bái ekkán zu asé. Baba zettó mare tiañ magite córma, endilla fottí zonor babottú loi nizor fuainottú tiañ magibolla córma. Toi tuñí ekkán hás goríyo. Tuñí maicór beton furaiyóre babare gosai di félaiyo. Babaye zeén gorí gorók. Góror zimmadarore zodi tiañ gosai di faille, ar añárar zimma zodi adai óile, babaye kúci, añáraye kúci. Ar honó sinta goríbar nái. Hotá tor gán thík asé. Yá behéndilla gorá foribó diya. Ar noóile zibon bór córma córma tákibo.